Ase Vision Sunday. Sob manu kuto vision. Vision mane ki ase? Vision mane kiba dikha. Dikhibole para, etu ke koi vision. Okay. To aji tu Vision Sunday ase de. Hallelujah. Praise the Lord. Etu para kiman manu binocular jane, binocular? You know binocular? Binocular jane, durbin, durbin. Ha? Binocular tu ami khan experience kurise hola chutu time te na. Binocular tu dur laga saman bi usor te dikhibole pare na, hoi na nohoi? Binocular para dur laga saman bi usor te dikhe, usor laga saman bi dur te dikhe. Poila te moi laga grandfather laga ekta binocular thakise. To etu binocular tu moi pas tala building opor te thake, to moi laga grandfather aru moi na. To etu binocular para Hotel Shanti na, Hotel Shanti, overbridge, purana overbridge. Etu Hotel Shanti tu binocular para dikhe. Ami tu dikha tu Dhobinala para dikhe de. Hoile bi sabi, Hotel Shanti iman dur ase. Hoile bi etu hotel ke bi dikhibole pare. Iman dur te ase, hoile bi etu ke dikhibole pare. Amen. Hallelujah. Kile etu koi ase koile to, etu sal Isor apni ke kineka loi jabole ase, etu karne koi ase. Hallelujah. How apni etu sal tu khotom kuribole ase, etu karne koi ase. Amen. Hallelujah. Bible te koi ase, Proverbs chapter 29 verse 18 te koi ase. Proverbs chapter 29 verse 18 te koi ase, "Where there is no vision, people perish," koi ase. Kote vision nai, tate manu dukh pai koise de. Vision nathaka manu tu dukh pai koi ase. Sob manu tu vision nathaka manu dukh pai. Ekjon ekjon ke kobi, vision nathaka manu dukh pai. Amen. If you don't know where you are going, apni najane apni kote jai ase koile apni kote bi napunchibo de. Hallelujah. You have to know the destiny, the place that you are going. Apni kote jai ase, apni janibo lage. Amen. Hallelujah. So apni laga life tu etu sal te January pra apni kineka jabole ase, you have to know. Amen. Andas pra apni jabole naparibo to. Amen. Hallelujah. Kiman manu andas pra jabole paribo? Let me see. Kotha kotha apni Bokajan te jabole ase bole. Bokajan na? Bokajan jane na, apni khan sob manu. Bokajan bole Khatkati te jabole mon ase bole to apni, you cannot take any route. Apni khushi khushi rasta te jabole naparibo. Apni Kohima jabole ase bole bi khushi khushi rasta te jabole naparibo. Ekta rasta he ase to. Etu thik te jabo lagibo. Titya he Kohima te punchibo. Amen. Hallelujah. But most of us, ami khan ki ase, andas pra na. Kote jai ase, moikhan la life tu ami khan najane, nidikhe. Hoile bi Isor tu, dorja bon kuri dibi, praise the Lord. Hoile bi Isor tu ami khan ke thik jaga te loi jabole mon ase de. Sob manu kobi to, Isor tu ami khan ke thik jaga te loi jabole mon ase. Amen. Hallelujah. Moikhan try kuri ase punchibole karne, hoile bi punchibole napara jaga te Isor para punchai dibole mon ase. Amen. Hoile bi apni laga life tu, apni feelings para, bishi manu feelings para life tu jai to. Takhan Isor laga word para, Isor laga kotha para najai. Bishi manu feelings para hi thake. So takhan tu kote bi napunchi de. Feelings para. Na, takhan laga bhabana para. Takhan laga mangso laga ichha para. Life laga pressure, dukh pa para. Manu khan enika para takhan laga life tu khushi khushi rasta te jai jai. Ulta pulta rasta te jai jai. Etu para ami khan life kinika jai, jabole ase? Apni bhabna kura ase na kura nai? Jua sal te apni kinika jaise? Kiman bar dukh paise? Kiman bar mon bikhaise. Kiman bar jokhom ahishe, kiman bar digdar log paishe, to etu same tu kuribole mon ase naki? Nohoi to na? Hoi na nohoi? Once we learn something, ami khan same gulti tu aru repeat kuribole mon nai. Amen. Hallelujah. Etu pra, etu vision kua laga matlab tu ki ase? Isor laga suku pra ami khan sa. Okay, not apni laga suku. Apni etu, apni etia physical suku pra sa, etu laga nohoi de. Atma laga suku pra sa. Etu sal ke sa. Etu sal ke sabole atma laga suku pra. Sob manu kobo to atma laga suku pra. Bible te koi ase, Psalms 119 te, verse 18 te koi ase, David pra enika prarthana kurise de. Psalms 119 verse 18 te likhi kena ase, "Open my eyes that I may see the wonders from your law." Isor, moi laga suku khuli dibi, ami bhal bostu khan dikhibole paribole. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. David tu enika prarthana kuri ase. Amen. Vision is hearing God's clearly. Vision laga matlab tu ki ase? Isor ke bhal pra hunibole para. Sob manu kobo, Isor ke bhal pra hunibole para. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Apni Isor ke bhal pra huna nai koile, apni kote jabole ase, apni jabole naparibo. Amen. Hallelujah. Etu pra Bible te ami khan ke Isor pra instruction di ase. Ami khan ke vision tu likhibi, vision tu likhibi koina Isor pra ami khan ke koi ase. Kile ami khan laga church te ami khan likhibi koi? Kile likhibi koi? Church te pen, diary anibi, Bible anibi aru likhibi. Kile koi? Because Ishwar tu apni ke tate para revelation dibo to. Amen. Hallelujah. Kile apni yaad nathakibo to, apni likha nai koile yaad nathakibo to. Bible bi manu tu likhise to. Hoi na nohoi? Likha nai koile Bible tu yaad thakibole nohoi to, pura Bible tu. Etu para manu tu Bible bi likhise, pura Ishwar para instruction dise. Habakkuk te. Habakkuk, sob manu koile Habakkuk. Habakkuk 2:2 te likhi kena ase, Ishwar para koise. Habakkuk 2:2 te Ishwar para etu prophet ke koise, moi ki koi ase, moi laga vision tu likhibi koi ase. Hallelujah. Apni laga pastor para ki preach kuri ase, etu ke likhibi. Tate vision ase, revelation ase, healing ase, miracle ase. Tate apni ke ki lage, etu jaga te ase de. Amen. Hallelujah. Hoile bi once you miss the word, etu revelation jaise de. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Etu para apni church te ki huni ase, you have to write it down. You have to write it down. Isor para pastor likhibi, kitab te likhibi, tablet te likhibi. Isor para instruction di ase. Etu para moi youth khan ke bi koi, member khan ke bi koi, hodai likha laga habit kuribi. Amen. So that apni napahoribo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Every great move of God began with a vision. Isor dangor kam khan nokura age te vision dikhaise koise de. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Flood naha age te Isor para Noah ke vision dikhaise to. Hallelujah. Flood ani kene dunia khotom kuribole ase. Hoile bi etu laga age te Noah ke Isor para vision dikhaise to. Aru Noah tu ki kurise? Boat banaise. He was preparing himself. Nijor ke aha din karne, future karne ready kura laga. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Abraham tu baba pura laga, sob dunia laga baba nohoa age te na, Isor para tai ke ready kurise, tai ke nation dikhaise to. Abraham, apni bishi manu laga baba hobo de, Isor para enika koise to. Hoile tai nijor bi bacha thaka nai to. Amen. Isor ki koi ase to? Hallelujah. Praise the Lord. Because Isor para koi ase, Abraham ke, Abraham, moi apni para baba bishi bacha hobole dibo. Hallelujah. Bacha nai to tai. Hallelujah. Hallelujah. Bole apni baba pura pura sob manu laga baba hobo. Amen. Amen. Hallelujah. Moses ke chutkara, Israel manu ke chutkara na dia age de, na Isor, Pharaoh tu, aya moi tu napara hoise de Isor logote, nokoa age de na Isor para ki korise? Moses ke use korise. Amen. Hallelujah. Israel manu ke chutkara dibole karne. Hallelujah. Jisu Krista baba laga singhasan de, etu crown de noboha age de, Jisu Krista tu cross ke dikhise to. Ini para baba laga right hand de boha nai de. Amen. Hallelujah. So, apni laga life, apni kinika jabole ase, etu sal de. Apni, you have to start saying all these things. Apni kinika jabole ase, apni etia para dikhibo lage. Apni laga suku para nohoi, Isor laga suku para. Amen. Hallelujah. Age te moi koa nisina, kote vision nai, tate manu dukh pai, koise de. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. To kinika ami vision dikhibo na koile to through the Holy Spirit. Amen. Etu sal de Isor para ami khan ke word dise, ami khan la church ke na, the year of the Spirit. Atma laga sal de inia koi ase Isor para. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bible te Romans chapter 8 verse 14 te koi ase, kiman manu atma para lead kuri ase, tai khan tu Isor laga bacha ase de koi ase. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bostu naha age te you can see. Kiba naha age te you can see. Apni jani ase, apni dikhibole pari ase. What's coming ahead? Ki ahi ase? Ki happen kuribole ase? Hallelujah. Hallelujah. Hoile bi apni tu mangso te birai thakile apni koti bi napunchibo. You will not know anything. Because Isor para apni ke mangso te kotha kuribole napare. Hallelujah. Hallelujah. Bible te koi ase, John chapter 16 verse 13 te koi ase na, Holy Spirit tu apni ke guide kuribo koi ase. Sob manu tu guide kuribo. You need a guide. Apni kunba jaga te jabole ase bole, you need a guide. Apni ke ekta guide lage. Guide nathakile apni ulta rasta te jabo. Enika nisna, apni laga life, itu sal to, 2026 to, apni, you need a guide. Who is that guide? Holy Spirit itu guide ase de. Amen. Hallelujah. Apni Holy Spirit logote biraise bole, Holy Spirit para led kuri kena apni laga life jaise bole, apni hodai bhal jaga te punchibo, bhal jaga te end up kuribo, Isor laga blessing aru Isor laga favor te birabo de. Amen. Hallelujah. Isor laga ichha nai apni dukh pabole, Isor laga ichha nai apni accident hobole, Isor laga ichha nai apni laga life te problem hobole. Hoile bi apni ketia mangso para birabo, etu problem tu ahibole ase. Hallelujah. Hallelujah. Manu khan koila moni, "Aya, pastor, enika problem ase, enika problem ase, enika problem ase." Bishi manu problem laga kotha bishi kore. Apni laga life te bi kiman problem ase. Apni laga life te, moikhan laga life te. Etu sob mangso te bira para ase de. Sob manu koina mangso te bira para apni laga life te problem ase. Ekjon ekjon ke koi, mangso te bread khabole na problem to pai ase. Amen. Atma te birabi na, sob laga solution ase to. Atma te birabi, sob laga, mon dukh ase bole, atma te birale mon dukh nohoi. Poisa nai na, poisa nathakile bi, atma te birabi na, without money you can just live your life. Amen. Hallelujah. Atma te biraise bole na, manu bhal bhal kapra lagabi, bhal bhal khaibi, mon te jealousy nahibo to. Amen. Hallelujah. Mangso te biraile na, manu la poisa dikhile mon bikhabo. Manu laga gari dikhile mon te jealous ahibo. Manu mangso khai ase koile apni jealous ahibo. Hoile atma te birai to apni etu khan eku bi nahibo de. Amen. Apni mon dukh ase na, kile apni mangso te birai ase? Etu pra mon dukh ase. Hallelujah. Praise the Lord. Etu pra Isor pra ami khan ke koi ase. Ami khan la church ke koi ase. Je, etu sal tu mon dukh nohobi. Etu sal tu atma te birai. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Etu sal khotom hua nai. Etia start kuri ase, etia baje, etia baje, pineapple para. Oh, dur dur dikhibo, December etia para dikhibo. Isor para dikhai dibo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ami khan mangso te bira tu na, mangso te bira tu na, suku thaki kena bi nidekha nisna ase. Mangso te, flesh te bira, mangso la ichha te bira, etu ke koi ase. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ami khan kiman bar ekta kam kurise, etu kam kurise, aru piche te regret kurise. Asha, aya, nukurile bi bhal thakiso, najaile bi bhal thakiso. Kiman bar regret kurise. Kurise na kura nai? Kurise. Kile? Apni mangso para kurise. Maiki ke gali nadile bi bhal thakiso. Asha. Gali dia piche te ami khan bhabna kore na. Hoi na nohoi? Gali nadia age to gussa para gali di ase to. Hoi na nohoi? Bole gali dia piche te apni ke yaad ahe ki apni gali dise. Hoi, ketiaba to gali dibo lage, jodi maiki, jodi kunba, jodi apni ke ulta pulta kuri ase, to gali bi morom laga gali bi ase. Hallelujah. There is a correction of love. Amen. Hallelujah. Sob gali tu biya karne nohoi. Hallelujah. Apni mangso te biraile hodai maiki logote bi problem olabo. Bacha khan logote bi problem olabo. Family te bi mon namile na. Mon namile na. Maiki para ekta kotha kobo, mota para ekta kotha kobo, biya pabo, ekjon para ekjon upor, ekjon para ekjon upor kuribole mon jaile to jhagara olai to. Olai na nolai? Olai na nolai? Olai to. Kile olai ase? Problem kile olai ase? Maiki duijon kile mon namile? Bacha khan logote kile mon namile? Oh, aya, pastor, prarthana bi kurise, ya, fasting bi kurise. Atma te birai ase to. Mangso te birai ase. Atma te birai na, apni eneka problem nolabo. Amen. Hallelujah. Kun manu mangso te birai, tai tu moribo koi ase Bible te. Tai koi Bible verse. Romans chapter 8 verse 5 te koi ase. Romans chapter 8 verse 5 te koi ase, "Living in the flesh is setting their mind on the flesh." Kun manu mangso te thaki ase, tai laga bhabana tu mangso te hi ase. Amen. Hallelujah. Living in the Spirit is seeing in the Spirit. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Apni mangso te birai ase bole, mangso te dikhi, apni mangso laga bhabna te birai ase. Hallelujah. Hoile bi apni ketia atma te birabo, apni atma laga bhabna kuribo. Amen. Amen. Hallelujah. Ami koise na age te. Ami khan kora piche te afsos kore to, kora piche te ami khan yaad kore, ami itu nukurile bhal thakisile. Kora time te ami khan yaad nahe to. Hoi na nohoi? Hoi na nohoi, church? Verse 6 te puribi. Romans chapter 8, verse verse 6 te, sob manu khuli, come on, apni la Bible khuli na sabi. Ahibi. Etu piche te moi explain kuribo. For to be carnally minded is death. Mangso laga bhabana te bira manu khan tu muribo, enia koi ase. To be spiritually minded is life and peace. Kun manu atma te birabo, tai tu life te, shanti te, khushi te, blessing te birabo koi ase. So, verse 6 puribi, sob manu bi khulibi aru puribi. Come on. Olop khulibi, Bible verse khulibi, puribi, puribi. Read kuribi. Come on. Hallelujah. To be carnally minded is death. Mangso te biraile tu muribo de, enia koi ase. Mangso laga bhabana te thakise koile tu muribo de. Clear para likhi ase. Hoi na nohoi? Likhi ase na moi misa koi ase? Ha? Moi bhabise moi misa koi ase. Etu ki la mura ke koi ase koile tu, apni logot logot muri jabo, etu koa nohoi to. De, logot logot muri jabo, etu koa nohoi. Kintu etu muria laga symptoms khan anibo. Adam ketia pap kurise, Adam logot logot mura nai to. Hoi na nohoi? Adam pap kura time te, Adam ketia mangso te biraise, pap kurise, tai logot logot mura nai. Hoile bi ki hoise? Tai pap kura pra sin laga nature, pap laga ichha, pap laga nature ahi jaise to. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Abel para, Cain para, tai laga bhai Abel ke murai dise nohoi. Hoi na nohoi? Murai dise to. Kile murai dise? Pap laga nature ahi jaise. Aru tai laga nijor laga bhai ke bi murai dise. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kile tai laga bhai ke morom na thaka hoi jaise. Kile Isor tu tai laga bhai ke khushi paise, tai ke khushi na pa pra, Isor tu tai ke khushi na pa pra, tai ki kurise? Tai laga bhai ke murai dise. Hallelujah. Apni ketia mangso te birabo na, pap laga nature apni laga bhitor te kam kuribole shuru kuribo. Hallelujah. Manu karne biya pa, manu ke gussa kura, ghor te jhagara kura, na biya bhabna kura, biya saman kha, biya life te bira, etu kot pra ahe? Mangso laga ichha pra ahe. Kiman manu mudu khan khai na? Mangso laga ichha pra ahe ase. Amen. Tai atma laga ichha te biraile, Holy Spirit logote biraile, mudu nakhabo. Amen. Hallelujah. Hoile tai mangso te bira pra, tai mudu khai ase aru ghor te mora ani ase to, jhagara kuri ase. Hallelujah. Na? Mangso laga ichha to ki anise? Mudu khabole laga ichha anise to. Mudu khai kena ghor te jhagara kuri ase to. Kiman manu mudu kha piche te ghor te bishi shanti ase? Nai to. Shanti nai, jhagara kuri to. Hoi na nohoi? Apni gussa hua time te ghor te shanti hoi naki? Shanti nohoi. Ghor te ki hoi? Bom phati jai. Bom phati na sob ke bi jokhom kuri to. Hallelujah. Hallelujah. Apni ketia ketia mangso te birabo, tetia tetia apni problems log pabole ase. Hoile bi apni atma te biraise koile, kiman dangor problem bi hobi, etu problem solve hoi jabo. Amen. Kiman dangor jhagara bi hobi na, Apni humble kurile, apni chutu kurise koile tu na, etu sob ho jabo to. Amen. Hoile bi tai bi gorom, apni bi gorom, tai bi gussa, apni bi gussa kurile to bom phatibo to, aro sob ke jokhom kuribo to. Amen. Hallelujah. Hallelujah. To yate mora laga kotha koi thaka to ki koi ase etu? Etu to mora laga symptoms khan ahibo. Mangso laga ichha khan ahibo. Bia khan ahibo. Aru etu para ami khan laga life te dukh anibo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Atma te biraile apni misa nokobo to. Amen. Atma te biraise koile apni misa kotha nokobo to. Apni misa kotha koi kena kiman bar phasi jaise? Misa, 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 dhori loise na, apni ke ekdin na. Dhori loise. Apni ekta misa kobole na, 10ta misa kotha kobo lage. Holy Spirit pra ami khan ke misa kotha kobole nahikai. Aro ami khan etu koa para na, ami khan la according bia ami khan ane de. Bible te koise apni la mukh te power ase koise to. Amen. Church te kile aha nai koise. Pet bikhai thakise ho. Kiman misa kotha koi. Pet bikhaile to bhat bi nakhabo, bhat to khaise na? Khaise na kha nai? Pet bikhaile to manu bhat nakhai to. Ami khan to bhat to dui plate khai ase to kineka? Etu to pet bikhai nohobo to etu to. Misa koa to habit hoi jabo apni. Hallelujah. Mangso te berai ase to misa koa manu. Church te kila. Kiba nohole kiba na kobole ase. Hosa kotha nokobo. Hosa kotha kobo na ki ase? Prarthana te kile nahe? Ghor te manu eneka hoi jai kena serious hoi na ase de. Kun bi serious thaka nai de. Apni jani ase, apni misa koi kena nijor ke thokai ase. Nijor ke thokai ase, aru Satan tu eman khushi pai ase, kile apni Satan laga saath di ase. Bible te ki koise? Satan tu misa laga baba ase koise. To apni misa koi ase, apni bi tai laga bacha hoise to. Hallelujah. Kile Satan tu apni ke prarthana kuribole dibole mon nai? Just bhabna kuribi na. Manu church te ahile nin lagi jai, hoile bi mobile 2 ghanta, 3 ghanta saile bi nin nalage. Nai, moi hosa, hosa kotha koi ase, ami bi eneka ase. Ami bi eneka ase de. Kiba movie sai ase to nin bi nahe de. Hoile bi church te ahi kena bohibo na olop deri na. 10 minute, 15 minute, 20 minute. Ami bhabna kuri ase, ami khan olop poisa ahile na, seat te pillow lagai dibo. Ghumabole mon jale tate ghumai jai. Amen. Kile Satan apni ke church te ahibole na diye? Kile jane? Apni church te ahi thakile na, Isor laga kotha hunibo to. Aru Satan ke stop kuribole mon ase. Kile apni Isor kotha hunibo, hunibo, hunibo bole to apni wise hoi jabo, gyan manu hoi jabo. Aru Isor laga kotha para apni laga mon ke, apni laga bhabna ke change kuribo, aru apni atma te birabole shuru hobo. Amen. Aru atma te biraise bole ki ase koise? Life ase, shanti ase koi ase to. Amen. So next time misa kotha nokobi, church te aha nai bole. Hallelujah. Prarthana te apni ke ahibole dibole mon nai. Church laga program time te he apni laga program bi olai jai. Bole Monday, Tuesday, Monday para loina Saturday tak eku program nathake. Kam bi jai ase, berai ase, kha bi khai ase. Sob kore. Sunday hoile ami khan sob bimar hoi jai. Sunday hoile ami khan kamjor bi ahi jai. Gao te na, Sunday ahise koile ki ki planning and program ahi jai. Kile? Hey, apni tu Saitan laga kotha mani ase de. Kile mane apni Isor kotha janise koile apni eneka nathakibo, change hoi jabo. Bodli manu, notun manu, atma laga manu. Amen. Aru Satan apni logote kam kuribole naparibo de. Satan apni logote jitibole naparibo de. Satan tu apni laga theng laga niche te thakibo. Hallelujah. Hoile bi apni Satan laga kotha mani ase, mangso laga ichha te birai thaka para apni dukh pai ase to. Amen. Isor para koise ami ke etu sal te, etu sal te toi laga members khan ke hikabi. Toi laga bacha khan ke hikabi, atma te birabole. Aru tai khan laga life te kiman problem ase, etu sob problem opor te tai khan jitibole paribo. Hallelujah. There is nothing impossible with God. Bible te koi ase, Isor para napara laga eku bi nai to. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ete ki koi ase? Mangso te biraile muria ahi to. Biya ahi to. Mon dukh ahibo to. Jukhom ahibo to. Amen. Hallelujah. Kile mane ami laga mangso to Isor logote agree nokore to. Mangso to Isor laga kotha manibole mon nai to. Bible te next verse te koi ase. Mangso te bira manu tu na Isor laga kotha manibole mon nai. Isor laga kotha lobole mon nai. Kile mane tai mangso laga ichha te birai ase to. Bible te koi ase, apni laga dushmon ke maaf kuribi koi ase na. Hoile bi moi mangso te thakile moi laga dushmon ke maaf kuribole digdar ase. Eh, tai para moi ke enika koise, tai para moi ke enika koise, tai para moi ke enika biya korise. Ami kinika maaf kuribo? Ami ekta sister ke koise, New Year ase, poila laga kotha ase, maaf kuri dibi, mon te biya nabukhibi de. Enika koise tai. Aiya, pastor, moi etu na maaf kuribole naparibo. Tara reaction bi alag thakise. Moi koise, pakka Satan aru toi kiba planning kuri ase. Aru hosa para Satan tai laga ghor te bishi problem, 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 problem anishe. Hallelujah. Kile Jisu to cross te bi manu ke maaf kurishe? Kile pratna kurishe? Kile mane tai manu ke maaf kura nai bole ami khan ke maaf kuribo. Jisu to atma para tai maaf kuri ase to. Amen. That means possible ase to. Apni bishi bikhai kena thakile bi apni atma te biraile maaf kuribole paribo. Amen. Sabi na, Jisu ke cross te marishe. Jisu bishi gao bikhai ase. Mon bikhai ase. Hoile bi tai ki koise? Pratna korise. Kun karne? Tai laga dushmon karne. Kun tai ke cross te mari ase? Tai karne tai pratna kuri ase. Etu para Bible te koise, "Love your enemies." Amen. Dushmon, ami manu ke, ami manu ami ke dushmon kurile, ami bi dushmon kurile to ki olabo? Bhal olabo na ki? Bhal nolabo, biya he olabo. Manu dushmon kurile bi apni morom kurile na, tate bhal ahibo, shanti ahibo, khushi ahibo. Amen. Hallelujah. So, apni laga bhabna ki kuri ase, etu te nibirabi. Atma ki kuri ase, etu te birabi. Amen. Hallelujah. Bible te koi ase, verse 8 te, "So then, those who are in the flesh cannot please God." Verse 8 te koi ase, kun manu atma te birai, takhan tu Isor ke khushi pabole dibole naparibo. Isor ke, Isor khushi nohoi. Amen. Apni la mangso para apni Isor ke khushi kuribole naparibo. Moi mangso te biraile Isor ke khushi kuribole naparibo. To ki kuribo lage? Atma te birabi koi ase ami khan ke. Amen. Church te ahibole mon nai. Apni la mangso para koi ase, "Ai, bishi alchi lagi ase de. Aji to gao bi bikhai ase de. Ai, bishi tired hoi ase de." Hoile bi atma te bhabna kuribo. Aya, moi jabo lage to church te. Holy Spirit para apni ke kobo to, church te jabi de, aji apni bishi bless hobo de. Amen. Aya, enika aso, enika aso, enika. Apni laga mangso para apni ke bishi kotha koi thakibo pare. Hoile bi apni atma te saile, tate blessing bishi rakhi kena ase. Kile manu bimar bhal nohoi jane? Kile tahan mangso ke sai, atma te nasai. Hallelujah. Kile manu bishi mon dukh te ase aji? Kile manu tai mangso te sai ase to, atma te sa nai to. Kile ka Isor para tai laga pap ke bi maaf kuri dise. Amen. Hallelujah. Verse 12 te koi ase, "Therefore we are not debtors, not to the flesh." Ami khan mangso laga nokar nohoi de. Etia enia koi ase. Moikhan mangso te nathakibo lage. Amen. Hallelujah. Mangso te thakile apni aru moi muribo. Hoile bi apni aru moi ketia atma te birabo, ami khan life te birabo, shanti te birabo, khushi te birabo. Amen. Hallelujah. Ami age te koise na, apni laga life te kiman bi dukh ase, poisa laga dukh hobi, family laga hobi, gao laga hobi, mental problem hobi, ki bi problem, any problem that you are facing in your life right now. Ami khan sob manu bi problem kiba nohole kiba to thakibo de, guaranteed ase. Hoile moi koi ase apni ke, apni Isor logote mon dibi to, Isor laga kotha kuribi to, prarthana kuribi to, hodai Isor ke bisaribi to, sai sabi. Poisa nathaka time te bi apni khushi hobo paribo de. Amen. Poisa nathaka time te bi apni khushi thakibo paribo, Isor ke praise kuribo paribo, Isor ke thanks dibole paribo. Hallelujah. Manu para apni ke biya kurise koile bi apni manu ke biya kuribole mon najabo. Amen. Kun manu apni ke marise na, tai bishi aro mon te bhabna bhari mukhe to. Hoile apni mar kha piche te bi apni chup chup kuri ase. Apni la mon te shanti ase. Tai jita nohoi hoile bi apni jiti ase. Hallelujah. Hallelujah. Apni mangso laga problem tu mangso para najitibo. Mangso laga problem tu atma para hi jitibo. Hallelujah. Etu sal apni kineka dikhi ase? How do you see this year? Etu wapas nahibo de. Aji apni ki kuri ase? Etu wapas nahibo. Hallelujah. Hallelujah. Bible te koi ase. Romans chapter 8 verse 14 te koi ase, "As many as are led by the Spirit of God, these are sons of God." Atma te bira khan tu Isor laga bacha khan ase de koi ase. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Apuni atma te biraise koile faith te birabo to, biswas te birabole paribo to. Amen. Hallelujah. Hoile bi apni atma te nibirai kena mangso laga bhabna te, mangso laga ichha te, apni laga feelings te biraise koile apni dukh pabo. Manu apni ke ki korise, etu laga bhabna ahi ase to. Hoi na nohoi? Etu para bikhai ase to. Apni etu para jokhom hoi ase to. Hoile bi apni atma te biraise koile, oh, eku nohoi, manu para eneka koile, Isor tu moi ke morom kuri to. Moi laga baba tu moi ke morom kuri to. Eku nohoi, eneka te birabole paribo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. You can love people, apni manu ke morom kuribole paribo. Amen. Even though people don't love you, manu apni ke morom nokora time te bi, apni manu ke morom kuribole paribo. Na, ami ke kun morom kure, ami khan tai ke morom kure to na. Ami ke kun khushi pai, ami khan tai ke khushi pai to. Hoile bi apni mangso te nohoi na, atma te birai kena apni ke khushi napa manu ke bi morom kuribo paribo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Life tu easy nai to. Hoile bi Holy Spirit logote biraile life becomes easy. Tai pra apni ke guide kurile apni kile dukh pabo? Holy Spirit pra apni ke guide kurile apni dukh napabo. Apni la guide tu apni logote ase koile tu apni kote jai ase apni jani ase. Amen. Hallelujah. See, apni kiba ekta kura time te apni jane na bhal aru biya tu jane na? Hoi na nohoi? Jane na jane? Jane to. Etu bhal ase, etu biya ase, jane to. Hoi na nohoi? So apni etu time te kineka birai ase, etu apni la upor te ase to. Holy Spirit pra bi apni ke jabardast nokoribo. Ha? Satan bi apni ke jabardast kuribole power nai to. Until and unless tai logote apni cooperate nokora tak. Satan ke saath dise bole, Satan apni ke takot lagai na apni ke girai. Amen. John chapter 16 verse 13 te koi ase, Holy Spirit apni ke moi ke guide kuribole ahise. Sob manu koile Holy Spirit moi ke guide kuribole ahise. Aru moi ke hosa kobole ahise. Aru ki ahibole ase, etu kobole karne ase. Amen. Ki ahibole ase, Holy Spirit pra apni ke kotha kobo. Hallelujah. Hallelujah. Manu ke morom nokura tu Isor la naam ke nothai na. Na? Verse 14 te sabo ahibi. Verse 14, sob manu khulibi, John chapter 16, verse 14. Yate ki koi ase? Holy Spirit ahishe koile moi laga naam ke ucha kuribo koise de. Hallelujah. Sob manu koile Holy Spirit ahishe koile Jisu laga naam ucha kuribo. Amen. So Holy Spirit tu kote ase aji? Holy Spirit tu apni laga bhitor te ase. Amen. Holy Spirit tu moi laga bhitor te ase. Sob manu kobi. Amen. Hallelujah. You know you need to pray. Apni jani ase, apni prarthana kuribo lage. Hoi na nohoi? Yes or no? Yes. Hoile moi alchi hua para moi prarthana nokore to. Na, ami mangso laga kotha mani diye. Hoi na nohoi? Apuni alchi hoise koile to apuni mangso laga kotha mani ase to. Kiman bar ami bi alchi lagi thakise. Ketiaba manu ase to moikhan Superman nohoi to. Ami khan alchi lagibo pare, bimar lagibo pare, komjor hobo pare. Hoile bi itu te nasabi na, atma te sabi na, atma te apni bimar nai, komjor nai, dukh nai to. Hallelujah. Atma te sabi, atma te birani, atma te kharap kuribo to, itu sob biya hatai dibo de Isor para. Hallelujah. Apni koi ase moi dukh ase, itu dukh hati jabo de. Hallelujah. Praise the Lord. Kile mane Bible te koi ase, Holy Spirit laga fruit tu love ase, sob manu koi love. Joy kobi. Peace. Amen. Hallelujah. Aya, apni Holy Spirit laga fruits na khabole paribo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Aru manu bi etu fruits khabo. Amen. Hallelujah. Apni para nokobo ki moi la mota moi ke iman morom nokore ho. Moi la maiki moi ke iman morom nokore ho. Hey, etu manu tu moi ke khushi napai ho. Etu manu tu moi ke khushi na. Eneka laga words apni nolabo de. Amen. Hallelujah. Because you are filled with the love of God. Isor laga morom para bhorti ase koile to aru alag morom nathakile bi eku nohoi. Hallelujah. Hoile Isor laga morom nai koile na, ami khan na manu laga na acceptance bisare to. Eh, tai para moi ke morom kurile bhal. Na manu logote olop morom na, sob logote morom bisari thake na. Hoile manu to apni ke matlab te morom kure to. Matlab khotom hole hoise. Chari dibo to. Hoile Isor to eneka nohoi to. Amen. Hallelujah. To apni to atma te biraile, apni laga mon te morom bhorta ase to. Hallelujah. Hallelujah. Apni mon dukh nohobo. Amen. Mon chinta nohobo. Hallelujah. Apni laga mon te khushi thakibo, khushi. Aji khushi kali gom eneka nohoi to, hodai khushi thakibo. Hallelujah. Ketiaba to moikhan iman khushi para uthi to, ketiaba to bishi mon dukh para uthi. Bhabna para uthi, chinta hoi jai. Kile? Apni mangso te bhabna kuri ase to. Apni laga dukh ke bhabna kuri ase to. Apni laga problem ke bhabna kuri ase to. Manu para ki kurise, etu ke bhabna kuri ase to. Are Isor para ki kurise, etu ke yaad kuribi na. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hosa koi ase, moikhan na atma te birai ase koile moikhan la most of the problems solve hoi jabo. Hallelujah. Apni eku complain, life te eku complain nathakibo. Hoile bi apni mangso te sai thakile, apni mon dukh bi hobo. Mangso te sai thakile, apni la gao to kamjor ase dikhi ase apni. Ai, apni bishi bimar ase ho. Eneka dikhibo to apni. Atma te dikha nai to, apni la atma to kamjor nohoi to. Jisu laga atma ase to apni. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mangso te nebiraibi na, mangso te nasabi na, atma te sabi, nijor ke sa time te apni atma laga manu ase de, eneka sabi na. Hallelujah. Ami bi mon te ketiaba to mon dukh hoi, ketiaba to discourage hoi, ketiaba to kamjor bi hoi, to hoile bi ami nijor ke bimar nisna nedikhi to. Nijor ke mon dukh thaka manu nisna nedikhi de. Isor laga joy moi laga mon te phota ase. Hallelujah. Moi laga ama morom nokurile bi, moi laga baba morom nokurile bi, moi laga ghor manu morom nokurile bi, Isor apni ke, moi ke morom kore, moi jane etu. Amen. And I don't need anyone's love. Manu morom kurile bhal, manu gift dile bhal, nadile bi eku nohoi to. Amen. Isor para moi ke sob para bhal gift dise to. Amen. Etu life laga gift. Hallelujah. So, apni etu saal te kineka birabole ase? Misa koi kena birai thakibole ase? Na? Church tu skip kuri thakibole na? Satan tu etu rukhi ase to. Kineka apni church skip kuribo? Kineka Isor laga word miss kuribo? Etu kheti kuribole ja manu tu kheti kura time te charta bijon tai phelai ase. Charta bijon tu kote kote phelai ase tumi tu? Come on. Tumi tu kote kote phelai ase? The first one kote phelai ase? First bijon kote girise? Kobi, are, ki hoise? Rasta te, are, khali ekta buri amai jane neki? Apni khan tu ki hoise? Rasta te girise to etu bijon to. Aru etu bijon kitia rasta te girise? Satan para etu ke chor kuri loise. Satan tu Isor laga kotha chor kuribole rukhi ase to. Hallelujah. Aru tai ke apni chor kuribole di ase to. Apni prayer meeting te join nokore. Kile? Satan tu apni ke takot hobole dibole mon nai to. Biswas te kamjor hobole dibole mon ase to. Etu para apni laga gao te alsi ani di ase to apni. Ha? Apni khan alsi lagi jai ase, etia na buhi buhi na alap deri na. Piche te aru bishi alsi hoi jai. Hoile apni laga body ke kotha kuribi, apni laga body ke discipline kuribi. Paul para koise, apni laga body ke discipline kuribi, apni laga body ke kotha kuribi, aru tai apni laga kotha manibo. Amen. Hallelujah. Apni jodi, oh, moi alsi lagi ase, alsi hoi gele to apni alsi hobole ase. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Etu para apni laga body ke kotha kuribole shuru kuribi, apni laga bimar ke kotha kuribi, apni laga feelings ke, apni mon dukh ase bole feelings ke kotha kuribi. Amen. Ami mon dukh nohobo, Jisu laga naam te. Etu mon dukh moi hatai di ase. Mon dukh tumi moi laga mon te jaga nai. Jisu laga naam te hatai di ase. Etu wrong feelings khan hatai di ase. Jisu laga naam. Speak kuribi na, kobi na, Bible te koise, apni laga mukh te power ase. Amen. Hallelujah. Hoile bi apni atma te nebirai kena mangso te biraise bole. Ibile para jokhom, ibile para jokhom, ibile para jokhom, ibile para biya. Etu he log pai thakina dukh pai pai kena jai thakibo. Etu sal pura tu na dukh pai kena jabo de. Hoile bi apni atma te birabi to. Eneka khan ki ki ahise koile bi apni etu sob opor te birabole paribo. Amen. Puisa nai. Apni eku mon nokobo, tension nokobo, hoi na? Isor ke biswas kuribole pare. Manu para chari dile bi, Isor para nachari dile, ketia nohobo. So, ami khan atma te alsi nokuribo lage de. Hallelujah. Prarthana te alsi nokuribo lage. Fasting te alsi nokuribo lage. Mangso te nabirabi, mangso te bira toh moria thakibo de. Apni la spiritual life ke piche loi jai ase. Apni kiman age jai kena kiman bless hobole thaka, kiman dangor kam kuribole thaka, Isor para kiman apni laga opor te bhabna thakia toh etu sob bon kuri ase, Satan para bon kuri ase. Kile Satan toh mangso te kam kuri thaka, apni laga atma te kam kuribole naparibo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ami khan sob manu bi mangso te thaki ase, hoile apni mangso laga manu nohoi. Amen. Apni atma ase. Sob manu kobi, "Moi atma ase." Jor para kobi, "Moi atma ase. Moi logote ichha ase. Soul ase. Aro moi ekta gao te thake." Amen. Apni la ghor toh apni la etu asol nohoi toh. Asol toh atma ase. Amen. Kotha kotha etu ghor toh asol nohoi toh. Cover he ase, cover. Eneka nisna atma he asol ase toh. Amen. Atma te mon dibi toh, prarthana te mon dibi toh, Isor kotha te mon dibi toh, apni la life bishi age jabo. Poisa te age jabo etu koa nohoi de. Hoi, poisa te bi jabo. Amen. Isor ke biswas kurile finance te bi jabo. Hoile bi problem sob opor te apni jitibole pare. Sob opor te. Mon dukh opor te, bimar opor te, chinta opor te, bhoi opor te, sob laga opor te birabole paribo. Kile mane mangso para atma ke touch kuribole napare de. Hallelujah. Ele mangso te birai kena phat bhoi lagibo, mangso te birai kena phat mon dukh hobo, mangso te birai kena phat mon chinta hoi jabo, mangso te birai kena apni la life tu khushi nathaki jabo. Hoile ami khan mangso ke choose kuri lo. Bishi bhag mangso ke choose kure. Mangso la ichha he bishi kuribole mon. Na. Hallelujah. Ketia bi 2 ghanta prarthana kurise apni? Hardly kunba manu kuribo 2 ghanta prarthana. Hardly 3 ghanta prarthana kunba manu he kuribo de. Hoile bi apni juntu din de na, 3 ghanta prarthana kore na, etu din de apni kiman takot lage nohoi, kiman ekta alag feel kore nohoi. Kore na nokore? 2 ghanta prarthana kore apni kineka lage? Komzor nalage to apni? Iman faith aha nisna, iman takot aha nisna, iman khushi pa nisna, aro moi he sob para takat wala eneka bhabna ahi jai to na. Moi to aji 3 ghanta prarthana kurise, 2 ghanta prarthana kurise. Kile jane? Apni kiman prarthana kuribo, apni iman takot hobole shuru hoi jabo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Even though apni mangso te bimar ase, mangso te nasabi na. Even though apni mangso te bimar ase, mangso te nasabi, atma te sabi, "I am healed by the stripes of Jesus." Jisu Krista mar khai dia para moi la bimar bhal hoise de. Hallelujah. Hallelujah. Apni la bimar bhal hoise. Mangso te saile aru dangor, dangor, dangor hoi jabo de. Amen. To etu sal, how you are going to live your life? Keneka apni thakibole ase etu sal te? Mangso te mon dibole ase na, atma te mon dibole ase? Etu apni la upor te decide ase. Hallelujah. Aru piche te, sal khotom howa piche te apni janibo. Apni kiman bless hoise, kiman loss hoise, kiman dukh paise, kiman jokhom ahise, kiman bhabna kuri thaka kuribole para nai. Etu time te yaad ahibo de. Isor apni ke dibole mon thakile bi apni lobole laga ready nai to. Isor para dibole mon nai eneka nohole apni lobole ready nai. Moi lobole ready nai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Jisu para koise, Atma, Holy Spirit ahise koile, moi ke glorify kuribo koi ase. Sob manu to glorify. Glorify matlab Jisu laga naam ke ucha kura. Etu koi ase. Apni laga life pra Jisu laga naam dangor kura ase na kura nai? Come on, moi apni khan ke hudi ase kiba. Apni laga life pra Jisu laga naam uthai ase na girai ase? Apni ki bi kuri ase, apni jani ase. Hoi na nohoi? Na, biya kotha koi. Ami khan morning uthile biya kotha koi suru hoi jai na, kunba tu na. Muk pra biya, biya, curse laga, mura laga, biya kotha. To etu pra Jisu laga naam uthai na girai de? Ha, kobi to apni khan uthi ase, sob ke uthi ase de. Apni biya kotha koise koile Jisu laga naam uthai na girai de? Girai de to. Apni kun ase? You are sons of God. Amen. Hallelujah. Church pra adha pra polai jaise koile Jisu laga naam uthai na girai de? That means you don't respect God. Amen. Hallelujah. Misa kotha koile, ene moi ene koi ase de, example koi ase de, illustration example koi ase. Apni misa kotha koise koile to Isor laga naam nothai to. Jisu laga naam nothai to. Jisu laga naam ke girai de to. Apni laga bitor te, moi laga bitor te Holy Spirit ase de. Holy Spirit ase de. Sob manu kobi to Holy Spirit ase. To Holy Spirit to sai ase, jani ase. Apni ki bi mangso te kuri ase, Holy Spirit is aware. Amen. Hallelujah. Etu pra mangso pra ketia Jisu ke naam nothai to. Hat uthabi to, worship te koise bole ami khan kunba to hat uthabole mon nai to na. Hoi na nohoi? Apni to mangso laga kotha mani ase to. Worship te kunba alsi, moikhan ketiaba to alsi hat bi uthabole eko nohoi. Isor to moi laga mon jane to nohoi. Isor apni laga mon jane hoile bi hat uthabole karne ki ase? Jisu karne uthai ase na? Na, Pastor Daniel karne uthai ase? Moi ketiaba koise naki? Ha? Moi karne hat uthabi to, kun bi nothabo to. Hoi na nohoi? Pastor, etu church laga pastor karne sob member khan hat uthabi ene koa. Kun karne hat uthabi? Jisu karne. Uthabi na. Amen. Uthabi. Jisu karne uthai ase to. To Jisu laga naam uthai ase to. Hallelujah. Bible te koi ase, hat uthai kene worship kuribi koi ase to. Kneel down kuri kene prarthana kuribi koi ase to. Amen. Ghumai kene flat hoi kene prarthana kuribi, worship kuribi koi ase to. Amen. Hallelujah. To etu para Jisu laga naam uthai ase to. Jisu laga naam nagirai. Apni laga life te, apni ghor te kinika thaki ase, kam te kinika thaki ase, kinika living kuri ase, etu apni laga ghor te ase. Apni kiman time Isor logote spend kuri ase, etu para apni laga fruits bi ahibo de. Apni laga fruits tu etu para khabo de. Apni ki bijon phale ase, etu khabo de, Bible te koise. Apni ki lagabo, etu khabo koise. Amen. Hallelujah. Bishi manu, ami khan laga decision para, ami khan mon aji jokhom pai na ase de. Ekta decision para, ekta kam kuri dia para jokhom ahi jaise. Ekta kam golti kuri dia para, ami khan life tu biya kuri dise. Ekta kam ami khan bhabna nokuri na kuri dia para, ami khan la rasta bon kuri dise. Etu para golti te naberabi, mangso te naberabi. Isor ke hudibi, pratna kuribi, Isor ke hudibi, pratna kuribi, Isor ke bisaribi. Isor para apni ke guide kuribo. Isor para apni ke jokhom pabole nadibo. Isor para apni ke loss hobole nadibo. Isor para apni ke muribole nadibo. Amen. Hallelujah. Wrong doctor logote jai kene, wrong medicine khai kene namuribi. Hallelujah. Be led by the Holy Spirit. Life tu precious ase to, apni laga life karne Jisu jan dise, so that you may live. Hallelujah. Bishi manu doctor laga, wrong doctor laga dawai khai kene tahan laga upor te biya anise, moria anise. Ami koa nai doctor biya ase, doctor bhal ase. Amen. Doctor nathakile ami khan mori jabo. Praise the Lord. Hallelujah. Hoile bi Isor laga ichha ase naki? Apni etu doctor logote jabole pratna kuri kena. There are many doctors. Moi la didi la bacha, moi kobole mon thaka bi koi ase. Iman chutu bacha ase, tai morishe. Apni khan bi jane. Kineka morishe? Moi hudishe, kineka morishe? Cardiac arrest hoise. Cardiac la matlab tu heart la problem. Etu bacha kineka para heart la problem hola? Chutu matha bikhai thakise koise. Sabi na, pakla, pakla khan na. Moi pastor kule na, etu na, matha te eneka na, etu cha banai na ekta. Purna mari dibole thakise. Atma te tu mari dise. Tai iman chutu bacha ase, matha bikha laga, sordi laga bimar thakishe, itu doctor te jaishe, itu doctor te jaishe, itu doctor te jaishe, aru piche last te doctor napara hoishe. Sabi na, muri jaishe etu bacha. Tai laga ama bi bishi dukh thakibo, hoile moi bi bishi mon te dukh ase, hoile moi nokoa la ase. To ami khan manu laga example para ami khan hikibole pare na. Manu eneka hoishe, to moi khan bi next time be careful kuribo de. Eneka hobo lage to. Khali doctor laga kothai nohoi de, bimar laga kothai nohoi. Sob te moi koi ase. Prarthana kuribi na, Isor ke hudibi na, etu mota ke shadi nokura age te, Isor ke hudibi na, apni shadi kura piche mota para, psh, mota para, psh, mari thakibo, mari thakibo, mota biya ase. Enia koi thakile labh nai. Love nokura age te na, love kura manu ke chinibi na. No, love is blind, love is blind. Enia koi thakile. Khai thakibi blind nishina. Khai thakibi na. Manu para mane phone kore, "Aya, pastor, moi laga mota mari ase ho." Enia koi to moi bi ki kore, tala mota ke rukhabole napare. "Hey, pastor, my husband." Enia koi, moi bi, "Aya, Isor, ki kobo na?" To suku to kote thakise, to shadi nokura age te. Na? Suku bon kurina shadi kura wala. Ami khan kun bi suku bon kurina shadi nokore to. Na kunba apni khan eneka ase, moi ase. Shadi nokura time te suku bon thakise naki? Abo. Thaka nai na? Suku khuli ase, hoile bi ami khan pathor te lage nisina ase to. Na, as, kura piche na, eneka la dialogue. As, etu mota tu, as, nukurile bhal ase. Kura laga age te bhabna kuribi na. Hallelujah. Aya, moi etu maiki ke pratna kuri, morom ase de, pratna to aru kuribo. Hoile bi, aya, moi bi napara hoise, tai ke osor te nai, aru kinika iman dur te ase, to iman dur para phone kuribo, aya, pastor, ekdam tai eneka khan. Ki kobo na, Isor. Hallelujah. Sob te koi ase de moi. Khali mota maiki laga te, bimar te, etu sob area te koi ase. Apni laga life te, sob area te, mangso te birai thakibi, aru dukh pai thakibi. Atma te birabi, dukh opor te jitibi. Amen. Hallelujah. Humble kuribi. Maiki gusa hole, mota humble kuribi. Mota gusa hole maiki kenchi nisina muk cholai ase koile toh katibo toh. Na. Love kuribi, forgive kuribi. Etu la maiki ase. Aji para chara chari kuribole nohoi toh jhagara kure na. Hoi na nohoi? Kunba manu toh aji para chara chari kuribole nisina jhagara kure toh. Kotha bi nokoa la kotha bi koi diya na. Gussa para na. Gussa te ki koi ami khan najane de eneka ase. Jitu man jai ase de, tai chup chup bohi ase na, kunba bi kunba nai. Next hapta para 2 ghonta service lobo. Ami khan la bosti te 3 ghonta service loi de. Bhabna kuribi, ami khan South India te nohoi, Kerala te nohoi. 3 ghonta bohi sile apni khan ki bi hobo, bhabna. Apni laga life karne ase. Apni karne ase de. Church te boha toh apni karne labh ase. Apni karne bhal ase. Apni karne khushi ase. Hallelujah. Apni khan problem thake, ami problem nai enia koa nohoi de. Ami perfect ase etu koa nohoi. Hoile bi I choose to live by the Spirit of God. Moi bi mangso te ase, hoile moi Isor laga kotha te birabole koshish kore. Moi atma te biraile Isor laga kotha manibo toh. Hoile mangso te biraile Isor laga kotha manibole mon nai toh. Moi laga maiki laga kotha bi hunibole mon nai, bacha laga kotha bi hunibole mon nai, mari dibole mon ase, manu ke maaf kuribole mon nai, na manu ke sabole mon nai, enekai hobo toh apni, moi bi. Hoile atma te biraibi, apni manu ke bi maaf kuribo, morom bi kuribo, apni humble kuribo, apni chutu kuribo, apni kotha bi manibo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. To kinika birabole ase? Bhabna kuri ase na kuri nai? Kinika birabo? Girja khatam nokuribo naki ase? Hallelujah. Hallelujah. Atma te birabi de, etu sal tu na, mangso te birabole laga, mangso laga icha te bira. Atma te birabi. Etu tu kinika birabo? Isor ke takot mangibi. Isor, moi atma te birabole takot kuri dibi. Sensitive hobole dibi. Atma para ki koi ase? Moi la mon khuli dibi. Amen. Amen. Prarthana kuribo. Hallelujah. Praise the Lord. Baba Isor, apni ke bishi thanks di ase. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ori khala ba ra ba ba ba. Oh, ha, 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 ha. Even though apni, hallelujah. Oh, re, re, re. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mangso laga bhabna, mangso laga icha, etu sob hatai di ase. Etu sob hatai di ase. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ha, ha, ha. Zanda ra ba ba ba. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Shama ma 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 ma. Oh, ha, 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 ha. Zandera. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Shama ma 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 ma. Sheda la bari khala bara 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 bara. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Baba Isor, apni ke thanks di ase de. Thank you, Lord. Ami khan la church ke hikabi. Lord, ami khan la girja manu ke hikabi. Takhan atma te birabole. Hallelujah, Prabhu Jisu. Takhan la jiban apni ke di ase. Prabhu Jisu, takhan la life apni ke di ase de. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Shikhalaba. Shora ba ba ma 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 ma. Ai, mohan sob manu khara kuri pai. Ma, sob manu, I speak joy. Isor laga joy moi laga opor te ami declare kuri ase. Sob manu. Isor laga khushi, joy, joy of the Lord, joy of the Lord. Come on, kobi, joy of the Lord. Ami laga mon te khushi declare kuri ase. Isor laga khushi, mukh khuli kena sob manu kobi de. Come on, come on, hallelujah, sob manu kobi. Ami ahi kena huni bole ase, apni laga mukh para ulai ase. Kobi, oh, khushi declare kuri ase. Kobi, ami khushi declare kuri ase. Kobi, ami laga mon te khushi declare kuri ase. Ami laga mon te khushi declare kuri ase. The joy of the Lord, the joy of the Lord, the joy of the Lord is my strength. Ami khushi declare kuri ase. Ami khushi declare kuri ase. Jisu laga naam te. Joy, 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 joy. Joy of the Lord, joy of the Lord. Joy, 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 joy of the Lord. Joy of the Lord, joy of the Lord. Hallelujah. Etu mon dukh hatai ase. Mon dukh hatai ase. Sob mon dukh hatai ase. Jisu laga naam te. Etu mon dukh hatai The joy of the Lord. The joy of the Lord. Ami joy, khushi declare kuri ase moi laga ghor te. Moi khushi declare kuri ase. Kobi, kobi khushi declare kuri ase. Come on, come on, kobi. Apni khushi naha tak, apni laga face te smile naha tak, apni declare kuribi. Joy, joy, joy of the Lord. Joy of the Lord. Khushi declare kuri ase. Khushi declare kuri ase. Khushi declare kuri ase. Healing declare kuri ase. Healing declare kuri ase. Shanti declare kuri ase. Shanti declare kuri ase. Blessing declare kuri ase. Hallelujah. Hallelujah. Come on, church. Come on, church. Declare kuribi. Declare kuribi. Declare, declare, declare. Hallelujah. Baba Isor, sob manu pratna kuribo bolishe. Baba Isor, apni ke thanks dia ase. Apni laga kotha karne. Pavitra Atma, moi ke hikabi aru moi ke lead kuribi. Atma te bira bole. Aru sob mangso laga bhabna, mangso laga ichha tu chari kene Holy Spirit, kinika moi atma te birabo, moi ke guide kuribi, moi ke lead kuribi. Holy Spirit, moi mon dukh hobole mon nai, moi mon bikhabole mon nai, moi jokhom pabole mon nai, moi loss hobole mon nai. Etu karne Holy Spirit, moi pratna kuri ase. Apni moi laga leader kuribi. Apni moi ke help kuribi. Apni moi ke guide kuribi. Etu saal te, etu mohina te, hodai din Holy Spirit, apni laga ichha hobi. Moi laga ichha nohoi. Mangso laga bhabna nohoi. Isor laga bhabna, Isor laga ichha, atma laga ichha te moi ke lead kuribi. Holy Spirit, moi la life, moi la family, moi la time, moi la puisa, moi la life, moi la sob apni ke di ase. Bishi thanks di kena, etu prarthana Jisu naam te mangishe. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Isor sob ke ashirwad dibi. Thank you.